Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere doğal kürlerden olan muz kabuğu kürünü anlatacağım. Muzun kabuğunu kavanozun içine koyuyoruz. Bir muz yeterli. Üzerine kaynamış sıcak suyu döküp kapağını kapatıyoruz. Bir gece bekletiyoruz. Daha sonra bu kürü süzerek bitkilerimize, menekşelere, bu boyuttaki olanlara 1,5 yemek kaşığı, orkide gibi büyük pottaki olanlara 2-2,5 yemek kaşığı döküyoruz. Sıklık olarak 15 günden erken vitamini yapmayalım. Ayda bir kez yapmanız yeterlidir.